Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibu Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib jadi santangan untuang betantu jadulunya masuk di rahim bunuh kanduang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluh anak digadangkan maradai dirantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak jesia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah disayang jadi bungo cinto nentio alai bulu. Alun manangih laba pujo alun makanda laba bari. Sekali minta ketagun mangganyong siginyang tibo leno maenggi di bueknya. De asyik di rumah tanggo gilo mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Bak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rang kampung ditenggangnya. Akia kala mudo lahu saitu datang lemah pun tibo darah dingin kudurai abi. Manangih maruang panjang bahilau ratok maenggi. Apalah sebab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongame. Siko malonja anak baji menyipak coki di baba. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang amik sajo bak kumpai di bandar tunggang. Ilian yang tidak bermuaro babaliak mujak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Taradok lunsana kamanakan hati na laki-laki kanji. Memandang je sidik mato batanyo sapata haram ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenago kuait sangke rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatiangkan sahalai daun tak batanam lupo je sako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih je doa jendiarok mak konan menjauh mak mengapannya. Malang banana si maenggi. Di dunia sansai lanyato di akhirat balai suat. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ke kita. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengaja jupidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Adang kisah dan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kanduang dek Maenggi saibu balai nayah sabako indak sabapa. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jokurenah balai nurang badung sana. Kalau Maenggi putih kunyang tinggi semampai murah seng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua keditiang tangguang tutua na lunak-lunak lambut. Balai bana cuma adang. Bak gala imbawan orang, ota gadang serawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekan yang sampik telinga kaciak sungit kehijuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabasonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek beliau. Samanja di dalam paru ilah nampak takah karengkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilo menyipak mengatu yang rasah gelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nentaraga atau mengunyuh ujung baret. Tapi entah apalah maknanya, anduang meminta ranggahayam balamun jua buangi baitu ragam nentaraga. Lah tibo masuk basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. De urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu walaya sonsang garan namanya. Samalam pajad pintu batabua limau penama baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujur badan tali pusik melilik bau sengyak tangih tak terdengar. Walau lahianya basian yang lah gadang suaro bagamuruah. De asan namu berikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang ota juga gadang kato. Baabana jalan kisahnya leko-liku hidup Adang. Basujiro sultan mendanga nak kami kakak kami rantangkan danga kemana jale-jale.
Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi, bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragonyo. Bukan. Tapi basuo macam nantigo manolah jenih nantigo. Pertamu elok dasarnya. Banang sariang tanunan rape disasah bapantang susui di jamu atak kunjung kuda. Nan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indak bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru saya rangkini ragam dan lalun ketinggalan tak pakai kemaripai. Baitulah dua jo manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sajarangan bak tali 3 sapilin. Tansano umpang salacik kok kan 2 putih selampih rumik membilai memapahnya merasa tak mungkin samparono. Mari tu bilang cek-cek stan dietong mulai dari aso dangar sultan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cacik kata. Basuo dalam kecika. Kok lai asanya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunno kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan baduo. Nah, sudah tu pulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok ke asahan asik di kilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Sudah itu nan ketiga nan penggawisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulili yang sampai tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Bak bantu tuangan loyang kekian pulo bantu nyelilin. Bak aragam irama gandang baitu lenggok tarinya. Di sana pendengar, apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo, rukun josarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak, ado badidik kena nelok masyarakat lai berasiah. Namun anak rusak binaso indak mampe bangkang gua. Maka ada semacam cie lai ulu bala pangka penyakit. Yaitu sisiak cilaku garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manawanya. Samisa membuat rumah komastam. Walau ramuan kayu rikia tukang dari pandai sikek rumah model potongan kini, tapi pondasi di tanah rawang di malah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuo joma adangko. Tokoh cerita kasenangko orang memakan masa matah. Walau barasiah ilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang di sebuah sekolah tak nyorajan mengaji ya cuah tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain 2 menggubalo orang gaek lah masa picuah. Dilihat lingkungan pergaulan, bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo warek kekida. Ikulah nama membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sipai lah tuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nan bakaji silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam betanggang. Sampai nyoh lagadang iswa jadi jelatang kecang miang silang kaneh dalam nagari sasaran kutua orang kampung. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun itu iswanya di hari tuo menjalang tabuah kebagua tinggal serimah si seidwi. Siko baputa baliang-baliang, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Bak tabu manih kaujong hari patang taruah mahelo husnul khatimah kecebuya. Nak sayah kisah maadang nak nyato riwayat ibu danga dek sana jale-jale simak bana titiak komanyo dan sampai sasek beberito. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau mual 5 tahun. Singkek peminto ayah kanduang aja sampai takaran sudah mati nanalun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh jo perak badi orang ataupun ladang tanam kareh. Malahan utang batinggakan ongkueh perubek kiri kanan.
Luar sahalai kain bugih sebentuk cincin batu akia, itulah warih banamukan ketando manah dari ayah. Tinggal lain dua jabangka lagi bakayuah hidup semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batu hua tapi kain arok jua anak nang kagadang. Balimo anak dinalanya ketek-ketek basusun paku duo jantan ciek kedusi. Sawah lain di tangan orang parak kulit sadang tersando ulah de mamak nempang gadai. Balimpik surik pendalaman petabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangke jajahan Rangulando menjalang Japang ke masuk. Di tahun 39 Perang Dunia laba pancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hirik susah sugalo maha na adang bau mua dua balik. Biasa galik basuo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi kok tinggi maragang nanya gilo menginyah je menginyoh. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat semisa anak baru lesak dan tidak senang diam rintang mengaca suok ida. Setantang diri Mak Adang mandeh bansai bapak tiado mamak nang sorang bersilengah bako tak dapat diarokkan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana kuri masiaknya. Kadang-kadang ulah dia lapar litak tak joa ke dirintang. Padi takaka disawaknya karena dia orang digagainya talu ayam nanacok bana. Dia acok orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampung. Lalu ditanya anak kanduang disudi lalu basi asik ke jasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam bademi Allah mandeh indak percaya lagi. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masyak panjang sedapo. Nyorambah kaki Mak Adang nyanya tuanya kanelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakitnya alau rabi saseyui indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanya duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangkota kaca dek litak mangkota rabu. Ulah dek bansai jom sikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo juara tok ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari pituah jenasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kata kejawabnya. Maafkan nambo mendeh. Waktu berjalan juga. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juga tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karin majalah nampak tando-tandonya karena jadi pemuda. Lah pancanang di muka camin, suara parau-parau basah sungguh membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para lunyo seluah pidoman dek nantuo membimbiang anak kena luri. Ibarat semua metua ia kemastan, nyampang mailia tak babanda membosek di salo batu malasau ke para orang tinaman mudo di ondoknya. Tansano itu nanta jadi utang jualah jadi bayar tampan bertuju inagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak kalawan dunia orang. Tasabui tentang sekolah baru masuk di kaleh limo sekolah desa masa itu. Alu la tahu tu libaco alu nabeh caro baretong. Indak tarago memupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanyo pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Hinggo maijo suri ama membatang hilang akanyo. Kadudua jo delegaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncul mandehnya menyuruh anak sembayang. Kadangan lain dia makan antah apalah nan dibaco mungkin sekadar rupak tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jaindua makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh bebukul 10. Nan sungguh baraja sile laki hitam segala hitam tekanak ditarik kapalo runciangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini ko? Jari lantiak langkahnya kadam taguah pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak dua dape urang tiga di nyala limo menangkok banaan tinenya.
Tersabui ragam kesenian saluang dendang puput sarunai tambua tansa telempong paci tari sewa tari gelombang langkuk jarandai tari piriang sadonyo kameh de maadang baliau bintang di lapangan. Tentu saja dek cancang kenduo sagara gai kepanan duo salabuhan bayi yang laya jebatin samo dituntut paguru. Musim datang tahun baganti maadang barang sui gadang duo kini menjalang 20. Bangun tubuhnya samparono lah nampak kama condongnya nyato kejadi rang parewa. Awak tinggi gadang bakaka tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala alau ambek silek bayang silek kumango memutih segala kaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membulihkan. Antah yo antah mutido konon cerita cek urang jo harimau memutus silek bercubo di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tabilang berburu babi itu nan dunia pejatian anjiangnya 3 gadang-gadang nan sikua samui karanggo saikua kelupa abatuang cukui jaga bak hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah di bangkai 3 sepilin lasirah sajo keluarnya. Pangke maadang buncak rajo. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alek tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara nawasa itu ada masa itu. Ko ado puluh orang bertanya, bahasa tantang adu ayam. Biasa buang dia memupuas tantu nenobi dek beliau juaru orang imbau kan. Segalo menyangkut ayam, tuah cilaku di galanggang masuk nyetaruah ke batampin beliau pakarnya bana. Tahu je sisiak sapi udang paham je bulang ke bacuah arih negara kalah menang. Ko maadang malepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau maadang ka barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narangagam. Anduang gerai mandeh beliau sedang kalata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tuo di lamun parasayan anduang sama kini usuah juo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuah tak lalu hangok bagarau turunanya yang suok golek ke kita. Disapo ndak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kateh caliak matonyo. Sepanjang kecerang siak itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang laima nanti masuk kutikonyo. Ajalilah datang menjapui nan punyo tiba mahandiak sakarat kurang lemukan. Tansano anak nan salia satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mande. Sinalah masuk kutikonyo malapeh jo doa-doa membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid mabisiakkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh beranak lah nasib di anduang gerai. Maadang malantiang juo marau di lapiak kuah judi yo ampuk mandayo. Semalam panjang tak nyo pulang ditambah pulo sabari suak si anak alun kecogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh den baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dilipua sajo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah ku bingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatulu ama suak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang nalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Innalillah wa inna ilahi rajiun. Selamat jalan anduang gerai. Di tahun ampek puluh 3 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Batuka tuan nagariko kini maendek berkuasa. Kejamnya Allahu Rabi. Sugalo bareh disikatnya untuk baka bala tentara rakyat disuruh makan nubi. Laki-laki di Pasorodi diopor kaloge kemenggani membuat jalan kereta api.
nan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah heho nyenamokan kaum penpelor orang sekutu. Labiahnya jadi bagodang jadi senindang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah negariko itulah maso peliang sulit stantanyo ke orang namarasai. Hidup susah segala maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibo musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampuangnya dibom dek Sakutu. Hiroshima menjadi abu Nagasaki kan matum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat mau lang nak menjajah. Mairiang orang Sekutu itulah nikah benamakan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Jepang. Nan gaek tentang ketinggalan satu babari hiliam mudia menyandang suligi bemurunciang. Nan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samu. Padusi sabil muslimat memaci ube kaube urusan balik paroban palang merah kono namanya. Adapun alim ulama asik jekaji jeputuah badaliah di Quran wajahidu fisabilillah mati syahid di medan parang loncong masuk dalam sarumpo. Jadi pandai baitu pulau berapi-api pidatonyo aso hilang dua terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu, tahan basi tahan gurinda ilmu balik dalam lunau asimai sebalik pinggang, antah siri antah mosase nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya stan, tabu dua sumangit masa itu antah dari mana datang bagak rasu di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak nemu tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pipih sari segala maha kecimui kirentinasi bakain sahalai langkok disasahkan yang di badan tumu setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente pantang maisok daun nanau rokoknya merek seginit pipa gadiang sagi salapan. Patuilah ada nang curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiak pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui. Tando je beti tak basuh beliau lapeh elok saju. Malah madang jatuh hasuk. Diangkek komandan BPNK hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga bermiang pulau tambah berkibar merawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupiah runciang. Di pinggang padang semurai si tewal membalik kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala hongema adang ba urang gilo baladiang. Main tangkok main tarajang salah seketik di daramnya. Karengkang makanan lampang nang kayo sesaran pang warando juga di sasaunya. Sialah orang kemenyapo tak kama bakeh kemangadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirabah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak sau kuat. Cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapatkan. Ibarat di alam rimbo rayo stan. Cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai taji je kuku nampaguno. Salak je kuku basi dareh ngaun si balang menyudahi. Itu biasa dalam meboh adat negari dalam kacau. Beko lah datang kutikonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik puntarang senjang berbalik kenan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi stand ragil kisan di negari. Sapueh-pueh beku rasai sabaliang-baliang roda kincia akia kalaknya tanang ju. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan. Dalam tahun 50 Sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah di jure benamutan. Ini golek latibo dengan data sardadu sekabe arek baimpun dalam TNI ciek kapa surang kemudi. Polisi setubuh pulau memacik tampu keamanan dibantu upah dalam kampung pari dalam pagaran kokoh orang bagak papalalahkan.
Lalu disusun tangkai ciek-ciek diatuk pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak di kungkuang di nagari. Pemuda menjago bateh bundokan duang satu di dalam samua bajalin bekulindan membangun adat jelimbago tagak nagari jundang. Sangke masuk darurat maadanglah duo kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaum balain payung sitini namo panggilan. Kawin kedua jo paridah gadih baumuan nambaleh anak tirih kepala kampuang. Mari pemulai dari awal, sabab musabab ketarambau kawin menyimpang menyalempah. Walau tercecek di nagari merompak pagaran adai, di awak orang basaga sepatah rantiang tak ada tiak seciok murai tak berkicau. Nimiak mamak hanyang sebalik du balang serupa lengah, konolah orang berkulil yang mencaliak di sudik mato sabateh ginjang ginjira. Ado banacik jodoh orang sejurai separiwak berturu-turu menggarega. Nya menyipak sebalik bukit membulalang di dalam kalam tuah maadang tetalan dia. Tasabab mula-mulainya dikaji ulu pengkawala. Ulah dek kasam mencuang dua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicara. Sinan lawangki simbabanyo. Dasar orang bungkuak sejangka tersingguang lebih abakan naik pari jepaga di ondoknya. Adapun si tinggi nangko orang Jombang bintang nagari jando nambaru tangga merek sekali alun kecucian. Awak matah sadang berminyak intayan mudo dalam kampuang buah mulik nembujang-bujang. Maku talinte harimau dek balangnya tekabua gajah jebulalai bala buah-buah keto-kato disangko indak kabaa kudian baru menyasar. Apalah garan katos tini katonya mencungkung. Buat di kampung nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan setuluan. Lagak juga ya tak menganyang cadi apalah kegunanya konon bagak kapakayunkan. Nan paralu derang pedusi uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepui hati sinalat tua orang pedusi. Setantang diri maadang walaupun awak pareman menjajuk semparah orang. Adang-adang tibo eloknya tekana caro kaum rasu sesuku jawaan pihak. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawaserak tuah jauh kelakuan pihak. Namun malonjak anak abaji senjang disumbang sautannya. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo di pembate. Menyolos tinggi masa itu. Usah di siang ledang ngurang stan piki akan taruko angku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Cang bana ko mah pajaku. Ba itu pikiran adang dalam hati. Iyo nak tahu cuma adang. Tapi pakatan dan bakian tersintuah puncak canggunyo araso dilambai-lambai api dan bak kuliriak masuk iduang badarak-darak garamannya. Santano jorang kilaki disikau utang balansaikan. Kalua barang simpanan tak lagi batin bermain pantang galehnya dia orang. Taga basobo indo-indo rumi berundiang di pedusi. Tapi nan kata wajib dijawab kok gayung tentu disambut jalan merusuak nanya kampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai terdekaut ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai. Bunyi lentibang bersautan di tingkah siamang rimbo sayuk terdengar luluang anjing. Si tinggi tagolek surang matu nan indak talolokkan kaluah kasah sapan ranjang. Antah dari matu asanya tibolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo raso tadangar main bau darah tersirok-sirok ju. Nindak siapunan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Ruponya semenjak sanjo rayo cako maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talangannya.
Pitunang menyuruh datang japui tabau kini juga. Kini ikan mencari luka baranang menyongsong ayah masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih cerisasi. Ambo tak mungkin babarito sutala paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang bidua ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin. Acok pulau berjalan surang mencari kapa kekualo. Hebohlah orang dalam kampung Bateba gunjiang di nagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disebutkan. Taradok diri mak adang, janyo terapuang-apuang tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabik jejab kabul sabuangan tidak digalanggang. Atau kabak halai, lasinan tibunyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utang dan sudah berbayaran, marapulai tak pulang-pulang tinggal nak daro juntuangnya gilo maitong-itong kasau. Carai indak sarak pembukan, tapawi indak betali tergantuang di awang-awang ilian tidak babandakan. Itu kawinan pertamu Yusipini. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah narang koto sadang nang kambang-kambang arum. Gadih bau muan nambaleh tinggi alun randah kelampau rawi alif bangun selesai. Mato nyolindok ketaduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutuan nyolintuh-lintuh lambui pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah pulo. Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan. Sulit mengicuah pemandangan antah ke orang buto saja. Baitu lukih gambaran gadih paridah narang koto stan. Setentang diri madang, nuak sadang budu mata. Ibarat semisa alang saro tabang berbega di udaro niat rao inggok mencakam ayam lengato alamaitnya. Maka diutuilah orang menelangkai marisiak resik menyerak umpan parapak. Jalan nampasan abaturi cupak tetagak nabaisi sepanjang adik nama pakai. Tertiba ku jangko masuk nyorundi yang babalasan imbau ku alai basauti. Di dalam resah penantian tibola jawab barang sabalah. Sultan tak tahu kabalenya, aiko buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Basabas Sultan dahulu paridah na ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawabannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai. Kamalah berang diampehkan leno maadang dibuatnya. Adapun di masa itu gadih baumuan nambaleh lah cukui umua bersuami. Lain ukuran masuk kini menanti masak di batang 30 halu letalai. Tentang jawapan pihak paridah kato balik mencari lapeh alasan bercari-cari, itu pasti. Orang pun tantu lah mengaji. Bantuak petongan kami nantu jininya orang kesumando dan Mbak Intan bakarang loyang jauh lah panggang dari api. Nak adang tahu itu, mak adang merasakan. Paham bana mungkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam bapikir-pikir surang indak malu sama lunangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harago diri martabat dilenda orang, dayo ubilih nan tedanga. Tapi bagi siak hati nurani lalu ketagun langkah setan, disiak anati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jabatin. Jambu gatialah dari tampuk barilah rilah joran tiang besuko-suko jodahan sinan besuo barakaitnya. Barai umpama makan ndak sekadar peri kanyang palapeh kendak selero bukan. Tapi lebih daripada itu samparono tibo dirunggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging minta ayam menjadi darah bibik cetampang keturunan. Sesuai bak kata orang. Mambiak nanelo junan suci letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati mahadang tangguh angkut. Dalam aparang hitam putih tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruk. Tadanga barito sumbang kabasayah tentang paridah. Dalam sapakan kapatangko lah bulek katu perundiangan siyah sikutar petarimu. Anak muda berpendidikan tamatan normal Padang Panjang, mandeh kayo bapak betuah mamak sambah urang pulo babanso keturunan.
Anak rancak minantusan tiang bak cincin laki kajari matu piruh pengarangame selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk kutiku alik jatuh, paridah agak berubah jauh jesipai biasa. Muko kusui ilang gairah di madu dua dima memanuang perusuah pemana-mana. Makan ninda lalu betanggang matonyo tagak pencarian disapo haram berbunyi ditanyo haram menjawab. Indak bersabak bakarano tibo tangi mengungu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saisi rumah pakai minyak jemama. Mungkin tersapu tuaganyo antah keulah dan mempaneh lalu di jalang dukun kampung. Baputa papean limau baromba ayah di piriang. Sinan menggeliang angku dukun lah kanai ke mata jatuh. Ubek laki saparangkatan babuso jada suntongga mandi ayah tigo muaro sakit nenalun angga juo. Diganti judukun lain dicari nalabia santi yang saroman semua pacaliaan. Ubek masuk asimek laki jangan kencegak makin parah. Kini mama kiak tiok sanjo gilo menjujuk abu merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya, maadang. Menurut angku dukun pengabisan, iko si jundai narang lapeh gas yang tengkurak bermain. Isi banak raso baputa tali jantung disentak-sentak wara kekuait manhankan. Tak ada ubek namangkuih salain baliak kena nasa. Nan membari ke manarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke maadang. Hendak terago pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah hube anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya ke ditangguang. Pihak dek diri badan maadang ikolah bananan menanti. Nambak pucuk elam menjulai na ayah semua membasui na licin kilek lah datang. Baru laki lima penama alun basambuang dan kedua bak kinci baranti tagak coaya tepakok tanik kini babaliak bak semulung. Paridah cegak samparono. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selama diadokan. Sudah tu balai. Tak ada orang yang tahu apa jinihnya perundiangan. Nanyato sudah mendoa berputar kepala widuk paridah berpindah tangan. Dulu sekutar nan menungkai kini maadang mendabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerimu. Kawahannya mak. Tapi stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi dalianya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari nan tak rila nan punya raso tepaso. 6 bulan masuk lalu paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuaknya panjang indak pandai guntiang surang dah. Maka baru belah kian kamari di jalang segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya kandak nan satu nan balaku. Singkek umur capek peminto harta Allah pulang ke Allah. Kurang lebih setahun sakit paridah pai dahulu membawa luka laya batin. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masa darurat stan. Parang jenika jasa kutu sampai menjalang penyerahan di ujung tahun sampai 9. Maadang gilo wingi. Cah kawin beko sara adonan tinggal tak batantu carai indak talak pun tidur. Jandonyo sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram di silau. Keditanyo makai beliau, alah bara bini adang gini kok. Sambil mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lama lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo maadang, itulah inyo si Hasan Pawah. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh bekain laki di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Nanggamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tibo nan bagak kare hati malala ke kampung orang melampau wateh Minangkabau. Kok diuku aja masuk kini ndak mungkin masuk diakah.
Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namudia ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah, sitara je kecenggor yang menjua benang pinjai menjawai upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan hidup pagi hingga risua. Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kincia di matumbuh semua di siang baranak mengko dibuai. Sadang samui di liang batu lai tak mati kelaparan kono kita manusia. Walau berbagai perasaan julu jalan mencari untung, jarang kalah babaliak pulang itu nampantang anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balu. Si Rasai Sultan Malenggang berbaju ke sumber lusuh meniti jambatan gantuang. Pado bansai dia bawa pulang elok ala rantau di pajawah sabala dulu mendehkan buang. Taradok dari Maadang mencalia orang ngondoh poroh batundo pai merantau. Baliau malengah sajo indak menggari antinenyo. Mungkin di alun merasa susah hidup surang sabatang tongga berindua beranak tidur. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tak mau tahu. Makoringan baban isi parau Malenggang berjalan surang. Konon pulo lay para joladang dikanehi sawah kusako digadaikan. Indak siapa menghalangi awak kan nama kece urang menggadang bakato dareh. Ditambah jua sialapau di sinan hulu matopiti tampik bepuhun rang paburu sinan terapak lapiak koa sabuang beliau juarun. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58, angek negari masa itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Juruyanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namonyo simbolon memacik kampua. Di salatan gumanta pulau bernama Dewan Garuda Nawawi bucuak pimpinan. Bayin pun orang nembat tiga mu pakai di Sungai Dareh. Sinan talewa PRRI Tandiangan pusat di Batawi mamak disanggah kemanakan. Itulah masuk bagola stan. Surang gigih surang karengkang baradu tuah semut tuah kaparang duo tuaga. Adapun nagari masuk itu ibarat memancang alet. Samo bagarak tu mudo ninyak mamak tagak matur. Nan jauh jela yang siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah heboh serupo labah pindah. Haruk lai cameh pun ado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya latadanga. Surang sajo nan tak peduli mudia lalu lihat singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siapa orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Carokinium. Mairiang di Ponegoro malampih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kepetabang manyerak tentara payuang kalam lalangi di buehnya. Dari lawi menyusupulo bunyi Mariam bak karuntuah kamasu apa siapa paga. Adai menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawak ke gayong patik disambui. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cekak memulai operasi badai menemukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang. Bajelo mai dalam parak berserak darah tapi rimbo cabuah labumi Minangkabau Bengkalai lamo sudah. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola. Joko dicaliak jalan main saimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkuk senjato bari ringan punyo pesawat kapatabang urangnya batuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punyo galanggang lebih paham lekok jeliku tampek maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadia strategi sama-sama mencari gelek. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banamolah urang dalam. Tapi dia lawan memacik santi yang awak pas baka panjangan bala anam terkunci pulo. Kan dua main barek sebalah hakiannya urang memutuh toka baalai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo habis damai juo kesudahan. Maka ke tengah cara novasa samo dikunyah siriah pinang salam basalam masa itu. Kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi. Baik itu bunyi saruannya.
Selama pusat di dalam orang kampung memungkuduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso mangguak panjang rasio pentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh mantan nasi jabaka. Kode isarai babarikan bilo masonyo operasi. Tansano kemari indah atau senjang barek sabalah alamai iduit kesansaro. Lah musuh balik betimba ate hapi di bawah baro cobika mengehi tengah. Tapi lain si baik ke rumah adang stan. Inyo bakawan jorang dalam jo apri galintin pintin komandan konco hari. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu apri banyak info diberikannya. Mulai dari jenis senjata saat kutiko pemberontak mencari makan masuk kampung, sampai memberi peta denah basis jukubu pertahanan ataupun tampek penyuruhan. Sadonyo bocor dari Maadang. Ota dilapau mencaracah hilo menyindia mencume hurang luar sasaran gunjang. Tak kata Maadang. Tinggi gabubu rendah tikam kukuak darih pari badan puang keok juo kesudahannya. Pengacuy gadang sarawa nasirang kampung diampuah nyolah kanyang lalu pakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pemerontak. Indak malu semelunangko lake lah mere orang kalah indak kabangkit-bangkit lain. Mendanga kecek balampang-lampang angit telinga orang di luar. Sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Arih jabala kemaimpok meliau makin marape. Laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angit letadah dari cangkir. Dek sayang juga manakan nyampang ko utang babayaran. Datang datuak nyawa nasihat dibari bitua aja paringek. Usah kecek kadorong-dorong agak iurang kata singguang. Indak pendeka nan tak bulu istan nado langit di balik langit awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah je pitunjuk bukannya terima kasih. Malah beliau galak gadang mangakah manilin sungai malah sau keto sombongnya. Angku dah tua. Kuyo balangi di balik langit dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buang mbaknya sebelum pasiannya kelihatan ku dah tua. Lai tawangku. Dia orang awak ku kecek gadang ota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya. Alun dan maliat ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat Minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandi yang mahadu kabau dek ciluah mengkonya manang. Jomojo pai menyerah kalah. Komandannya pai bayapui bambiak kerang semando. Barajo kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keo. Bakukuak di pantai barat separuh Minang dilutoknya. Tiang bungkuak datang malalah istana habis taparunnya baka di Camintari. Rajo ijo entah kemana sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balantak engkau datuk silih berganti penjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ke Rajo Sipatokah. Kemudian datang Ulando diopor ke tanganipun. Lah merdeka dijajah orang juo baruangku. Patuilah punya senjata basoka nyo namukan. Bakso kananang, bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertuak tu. Sinan menjawab engkau datuk jelunak ketua mencucuk mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo pulo. Hasan, lai koh sultan tahu mangko kalah tiap baparang. Ayo dek pengacuy garang Sarawa, kecek Madang. Capek engkau datuk menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawa seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun bayi. Kemudian pada suatu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama tempek batanyo memberi nasihat je pandangan jauhkan sombongnya takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato meleceh merendahkan. Mbak kato Maadang masa itu. Kok buya kabakatubah cukup di surau di musaji buya. De orang berpengalaman buya terima sehingga saja mangguak-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat balik. Maadang lalu melanjutkan. Buya. Sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ke jiru doh. Wajahidu fisabilillah tiok diadu tiok kalah.
Alun kabarabu yakini laidoh dibanding harimau dan salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat dilalah, disuok bisa dikaja dikida bulia diuru. Nan rumi musuh di belakang nasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat. Konon pulo labiah cilaku musuh-musuh dalam salimui munafik. Orang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, itu syarat mengatur tinggal adik-adik memakai itu. Andanga kata kuncinya mencari anta antung ke agak mampir batin maadang kabek lungga pasangan goyah di muka nampak kelihatan. Tengah malam pukul 2 balik, maadang tersintak lalu tekana mimpi jerasian alamai buruak agaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umur 40 halu langkahnya nan tata ruang indak marasai tekik ganta. Tapi sajak mendengar kecek buya tengiang nasiak engkau datua raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesuri awak kok malu siko tetagun pengenaan. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan OPR ke kitangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendengar kabar saya orang ketibu malam misuk membawa menjapuk mama. Memang batu kecek payah kau iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Raja Api bakih anggota kumpi masang Allah membuat ketu putih mengirim ampik regu tembak mahambiak japuk tabau lubang kuburan laba nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang laba lanjuang caro menanai lama limbak. Pangulu dibawa lalu alim ulama balecehkan cadiak pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tiba rang bagak menyudahi parang berjoak lagi batin. Jobasi mungkin tak talok juapi raso taangi. Cubo rasokan biso timah ujung pelor piluru badia samu dicaliak makanannya. Bapasan malin saidi. Sebalun badia dilatuikan tikamkan dulu ke bumi. Dari tanah asalnya insan ke tanah jua baliaknya waitu putusan gaji. Adapun siapa Raja Api maadang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sapangajian kunco balangkin daulunya. Samo memutih silek kuntau tarala sihalau wambek sampai menamai juari mau. Menuntut kenyak jangguik. Same semoto kedikaji dek basi indak telukoi dek api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi sajak maadang baliak gagang malangga pitua guru disiko jalan basimpang menampuh jalan surang-surang surang suok surang kekida. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah digagang itu nalarang nampantangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong nan basaru namo dewa malah ruponyo siriak nyato kat piala-yale. Sepiak Sultan Raja Api walau maadang lah menyimpang nan kawan tetap bakawan raso bakari badun sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri balik ke pangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan yang satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah kanan bana. Itulah sebab karenonyo. Laco orang berniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua baitu sumpah persaturan ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan baitu tekad maraju. Diulah menumbuak tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan di siko Sultan Balabuh Harila Kenangok Kemalayang. Baliak cerita ke maadang mendapik berito saya ada orang berniat buruak. Tak cinta insan di dalam menyangka bulu suonyo tabayang majah rupa guru. Salarui salamon nangko buek di ranah 10 koto di salingka kaki singgalang tak ada bakihnya takwi. Alung galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suri betawi bukit dan duo sinan maadang kok kabului. Mengecek beliau semua surang. Sajak delaya laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabui nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah bagan jua suri. Jangankan kalah jadi baco podo saja oleh tarajan.
sabuang lapeh taruah maelo manang lesayah di genggaman baitu ada ima adang. Terado Sultan Rajo Api biarpun Sultan Rajo Angi atau Rajo Sugalo Rajo samiang haram nak den takui satapa alun den kasuri nyampang kalorok kok basuo samo mananti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampihnya daripada itu Ustaz, kok dia ulang doang ndak mau nyapuah, kok dia balik-balik bak memanggang takana rugi jolabo, maka tarado urang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo juari mau samo batinti yang bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Disiko bana taruniknya, manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu manga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak saja berpikir kareh indak takalok semalam tu para siang hari kesubuh ayam mekuak kesautan sinaladake ketuk putih. Padu awak lagu je kawan elok diganjua langkah suri mengalah kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sepucuk surik jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai ko hindak kumandan mendaramnya. Lalu bakame hanyolai ringan tabau bari tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu naik oto si buah wali menuju ranah Kepasaman Rau tujuan sebananya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia panggilan orang kaidir nemu asinyo bagala Sultan Pangeran siko maadang marau. Walau lahaman semparono tajarak jauh dari kampuang, tapi mengenai bik kemuko apalah kekok kadiawai siko terumuak badan diri. Kabatani raso tak mungkin alun marasai macik pangkua menggaleh alun biasa bermodal berpokok indak merantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknya luar negari seincek pel dimakan 1000 penyakit cegat. Dalam mak gadale tukang ubek berpusu kurang membali maadang jadi cingkariak ditolong membungkuih-bungkuih di sosok pitih ke tapi pakan usai lalu bekameh di lapau bala pihara siko salero berpuihkan. Alah sepakan dua pakan lah habis caro-caronyo. Raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabau modal kenindak kadang banakan cia sedio manajuni. Tapi kadipangakan. Diliek padunalaya peljo kapsul nan bagale, tapi hakikat sabananyo sengi pidato nan bajua lincah mengecek nan paralu main sulap magi orang. Iko bana nan tak menaruah madang. Baso Melayu balepotan istilah siang pulai konon jagaya penampilan. Usahkan kabar pidato, tagak saja lutui lagu ya gamang mencari orang banyak siko maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubah indak lama di satu tampek. Habis sabalik belok panjang kami Pasaman berjalani bararak lai ke utara maadang mai kuajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruh karena si dempuan di tapak negari cek-cek. Dima balai dima marau tibujo di padang bola. Marapek di langgar payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kawing Put Aik Negara sampai di kota Rantau Perapat di Siko Balabuah Semantaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo maadang tagak surang kini masuknya badikari sajalan duo kemapai. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi malaua mato tajam sumik merantiang nan cocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tapaham bana de maadang suriah kenalah dahulunya konon pulo kecek rembanya indak guno pidato panjang lagak juga ya nemparalu. Maka dikumpual dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nendari bambu buto taruh kamana rotan sonsang akar pilin bajarume. Kuli ula kulit biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sungai harimau bulu alang juduri gunjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadunya langkok tersedio
Ibarat seorang dokter Maadang didandan disegehi baju hitam segala hitam kupiah sampiai ko kudu aka baha melilik tangan cincin nakiak sepanuh jari dukuahnya gigih batua kecek tak buliah baso awak usah bekasan murang padang awak Melayu patah-patah sabab ngaleh ramuan kuno asal dari kubu Jambi. Adapun khasiat minyak dalam botol tangka jimbalang setan-setan tangka racun ilmu hitam ubek kuai orang kilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang je salah urek pendeknya sugalo macam penyakit cegak je minyak kubu Jambi caranya digosok di mana sakit dikundang ke manopai pantangnya janta langkahi. Alah sabelok dua belok Maadang menggalih surang ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kancia muridnya lulih ujian lah coga Maadang kini minum makan sarato rokok teh talua sarapan pagi indak bergantuang kendok samang lah putih bana agak-agak yakin tagak indak kabimbang Maadang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan nisiko di tapak balai cek-cek serbangan jo air joman pulau rajo je simpang kawik tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak maurai bunga saku kini lah banyak entakana. Pada makan di lapau jua cuci gosok ke tukang dobi elok melah babil ni mana. Saya barik betungkek tabu kemastan awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urekkan dua utak penaman. Maka dapatlah rundiang je sumirah langganan makan salam moko jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mendua kabun umua menjalang 20. Setantang ba ayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana mulut ringan garaknya lincah segeh lagak pandai memakai lasuang pipiknya menggilo. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Maadang menggalih jua orang rumah baliak balapau kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Lah tabiat dia anak muda menjujai orang balapau bukan sekadar berkucin dan main sindia keto bau juang garah kudo kecek ekida. Adang menggemai je manggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulo jando talatak ba anau di pasopadan sadonya ingin nak menyigai. Salarui salamunangku pasal biaso dek sumirah. Ko awak tagak dipasia di lembai ombak lah biaso asah jan sampai di guluangnya. Tapi kini baru sifat dibari babateh beperinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran lat paurami laki ditenggang. Nan banyak lainnya paham tapi de ucok cengkaria oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali Maadang pere menggaleh ditolong bini de lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Wakatu menyogok pitih tangan lia menggarayang di muka mata Maadang nampak saya alang berbega menukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu diturik malah pajaku dia giah kata nasihat ijan melalu lalang bana. Tapi bukannya meminta maaf segala perkataan ke Maadang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicalia. Maka de darah lananya ke kapalo tabi suga wangki simbaba. Hampir malayang tanpa pangoknya. Untunglah tekanah bana rugi malawan pajakete. Secapek belum cotok disembanya lia pajatunya tundo keluar pintu tak kangkang di dalam lapau. Ndak lalamu antaronyo tiba berdua gedang-gadang. Matu sirah muncuang bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mancam. Ko iyo awak jagoan ijan bagak je pajakete. Iko lawanang nan seimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagai orang tibo Maadang memasang kudo-kudo matulia mencaliak garak. Sumirah memakiak-makiak orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tiba-tiba tabang kurisi malayang bakeh Maadang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae joeng koloto.
Beliau menggelek ringan balapia basi ke bawah tibu di meja baladuo. Secapek kuciang melompek maadang tibu di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cekak di laman nama dan datangkan kaki malayok ke dinding utuh. Dan di sampiang makanan siku mairiang sipak ke belakang baru ketagak terjelaprak. Walau surang lawan berdua maadang taga alih saju musuhnya alun dapat balik. Orang tercangang berkuliliang dan bak menonton film kumpu sorak cepat kiak jadi cie. Nang surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Alun sampai tenju bala buah tangan maadang lama nyonsong inggok di pangka batang hiduang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tumi maadang tapi ditantang tulang rusuk marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabui sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patatigo. Tibo mairiang celai kini ya rantai disapunya mendangyang-dangyang di udara. Beliau sembau jual rantainya sentak sepinte lalu. Tak jaja mengukui bumi dinanti lutut dan dua berserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rembagak di terminal. Datang baondoh mengeroyok bak anjang rauk di bangkai langkok senjata surang-surang. Adonan bulet besi pipa dan picak pembuka roda. Konon pulau pisau jegolok padang kalewang bekilauan panin maadang masa itu. Tiok nan tibo kane daram mendaki makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan buliah lari juo. Maka di alun teka di Allah muan masih berpanjangkan luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak nan bugua mukonyo tambah berminyak. Sampai tibo datang tentara coba dia mahala urang sinalah baru talarainya. Sejak itu pacah beritu ado pendeka tahan basi indak taluk kane senjatu. Orang lain yang dapat tuah kubu Jambi dan dapat namu. Sebab tak ada orang yang tahu kalau maadang orang awak. Sungguh pun Allah berdamai basasi kapalo kampung sureknya tinggal di polisi. Hati maadang sanksi jua rasu terkido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Sumirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu maadang berbelok jua. Tambah kayun menggalih ubek makin percaya orang kuliliang. Merek laki namo lah Harun kini pak kubu tamu sawa. Berbalik kerja lama berdukun memanto-manto. Membuka sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah mengalih lah hacuk tinggal di rumah menanti pasan orang berubek. Macam-macam orang nanti bo. Ado dibiriang penyakit kulit dan gilo berubah haka tamakan upeh racun. Nengkanai sangkong pilalai dan ingin berketurunan penyakit buatan orang, lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya sugalu macam pemintu, minta tolong bakeh makkubu saraiknya indak warek panah. Lai duit colok madang kini. Dahulu lalok bakal luak kini ladapik mini mudo sudah rancak sudaga puluh. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tapnya barang bermerek TV je motor nan tak ada sebab memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan jua lah masuk tahun 6 mampe datang ujian lebih bare. Mungkin resiko di orang baga atau membayar hukum karma akibat parang elamu. Tibo pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuko-muko menjapui barang tercici inyo dan alun jatuh carai. Rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsu Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sia nan tidak tahu. Kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditansi sepia namanya. Si mandua dan surang nangko takato kejam ke anak buah. Menakui dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membayi yang meminta buku tangan. Mendapat pasan curi itu baputal tak madang. Nan kato mesti jawab kok gayung wajib disambut. Tapi namalah jalan ke ditampuah memilih antara dua, jalan pasar atau jalan marusua.
Iko na ditimbang sa habihaka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lemu meranmang menimbang berpikir kareh sampai di malam nan ketiga dapet garaan dari batin pirasat memberitahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai pelor kedua menyudahi. Tapi nan main menantang manang, podo saja lai tak rajan kok konon kalah di galanggang baitu tekan madang. Maka dibalailah pasan jo pasan ditakuak janji kabasua langkok jo hari je tanggalnya sarato tampek jo wakatu. Lah tiba masuk janjian maadang bakame-kame, takkan nak pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumaat masuk itu hari nan elok palangkahan, diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kanopan. Selama di dalam perjalanan asyik mengena-ngena diri membangki insan di dalam, di parapek pagar di batin pagar ia siap menanti. Turun noto merek serasi maadang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang 3, 7 langkah sebelum sampai maadang turun lebih dulu sangajo menghabis jarak. Barayun langkah masuk itu menuju tampek pertemuan. Tiok tapak ada alamat tiok garak pemana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya, iko agaknya orang kumandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki nencik ke meja. Baju hitam terbuka dadu sarawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawih balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak berpipa cangkulong di mencuangnya. Sinan maadang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetampin taruah hurang sepadan mulu jaladiang, dicaliak rawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh maadang. Sinan tumbuh percaya diri, dan balik jaleh hurangko. Baik itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara 2 mato sinan dibangki penaruhan. Hai si gadabua na menunggu bukit sekabu-kabu, turunkan darah jantan ke jantung aku, turunkan basi karsani ke tulang aku, turunkan angin bubu ke napas aku. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad, Arabikun katanya aku. Barakallah ilaha illallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masuk itu maruntuh taliangoknya. Kini maadang menuju muswah. Lah dake beradu muko di sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor, di sini kami berjanji. Menjawab beliau musuh itu, saya Mandor yang kamu cari. Manggaga bunyi suara paru bak bunyi bulah pacah maadang takah rantakui. Dari rambut lalu ketumik maadang dipandang-pandang. Nampak di wajah Roman Mandua maleceh menganggap enteng. Sebab dicaliak bakeh nalaya maadang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik barano indak sungguh dicuku tak marato. Nadoknya manaku-naku mato lindok wakatoluna. Persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam para. Sadonyo iko sendiwara sangajo ulah maadang dalam maintai-intai tabah. Lalu wakato ang komandua, kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga jawab maadang, betul tuan. Setaruhnya bertanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya, saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan?
Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi sudah dibaca, pernah diambil di Adang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang terpasu Adang menekan surat sesuai perintah Mandua. Penghabisan di ujung rundiang, Johari jo membulalang Adang di usia tagak. Hayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya Tuhan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya Tuhan. Di saat ketika itu Adang mau dua tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku Mandua menjawab salam. Salam bukan sembarang salam, salam babiso nama lapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata Adang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan indak balabiah 3 hari panjang umuang. Ndak terago minum bagai Adang bagai pai tinggalah Mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ko iyo sampai aja indak maidok sakit damam tadanga ka bapak Mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun katah sedang mengawal orang gajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah bersalam. Beliau merasupani yang tagolek maharang-harang. Muku hangui harang tangangu bekaruah maragang nyamang. Dari setiap alih bulu meringek keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagulik Pemareso. Hasil otopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter, lain dukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tando-tandonyo Pak Mandua kena angin duduk menyasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batu ananya tu Mandua lah jangkang Adang galak pagumam. Baitulah stan drama singkek cerita Mandua di serial kisah Adang urang bagak di Agam Baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah tibualah sombong di takabua. Indak nang kadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia. Itulah hinyo Adang urang bangkang bungkuak seyangka indak tadidik basikola pengalaman jam masyarakat itu nan jauh maha bana. Konon pulo amal ibadah sembayang sekali haram puasu indak satu-satu apa pulai bakaroban menuri irit pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo maingek mangana Tuhan umur semakin lari juo dosa banyak tapabuet. Antah bilo datang pitunjuk pandai bersyukur jenan nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayangnya tak tawilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi Mandua diterima di pihak Apam. Maskapai Orlando dahulunya kini lah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan. Bistamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan Kantua Gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemeresuan Adang resmi diterima menjadi Mandua Kebun Karet. Duduknya di Pulau Mandi boleh rumah di fasilitas gaji gadang catu pun dapat pindah Adang leki bini rumah dibunut baseokan. Apa jelek? Ibarat pemain layang-layang komastan. Hari elok angin selesai tinggi sabih gumpa banang. Malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sawit cadanga dengan danguang. Ni masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampek Adang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ado nan dak masuk nan maleh sagan manderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cilo orang menjaga kasir jekarani ketika hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab Mandua menanggung risikonya. Baitulah stan waktu berjalan juo Adang tambah berkibar. Pontennya elok diateh dari bawah puji mendatang Mandua elok buruh pun sanang. Gaji sebulan 2 kali, pitih dapet kain diagiah bareh susu gulu mentega baru dek ke dokter perai. Baitu mewahnya masa itu.
Alun sabulan dinas Maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh Kabun onderbau Partai Komunis di bawah ID masa itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya Maadang dalam binaan diundang diberi kursus di Kader Jopanataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunyo tanah Kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih orang. Tamakan rayuan partai Maadang mangguak saja. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas Maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya baga. Nan paralu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak pipi makanan anggang yang bacoto di siko bana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang Rabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua Pelimuko di bawah lambang Paluarit. Baik itu pun dengan Sumirah, dahulu bibi orang panggilkan kini lah ibu imbauannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini samo binguangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang ngilo jo pangke Sumirah mati kerancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun dan bakian tak dapat pulau disasali sebab di zaman semusu itu menjalang Gestapo Kamalatui sikon di tangan dram PKI Maadang tak bawa endong. Seiring putaran tahun politik semakin nangek PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau belakang urusan partai nan paralu. Cah rape, cah barisan taundang ke kabun lain, opembar jarape umum bahundoh ke tanah lapang mendanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disipilin masa itu. Ampia kesado komponennya lahanyui tabau arwih mabuak politik ate bawah. Kini nan sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kamapinggalan. Maka tibolah saat Jukutiko bangkak pacah bisua Malatui. Patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65 Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan batuka tangan pemerintah. 7 Jenderal Badabiyahi mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam kabun. Mematah buruan rang PKI buruh ba urang manang parang raso di bibia tapi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi Sarwo Edi Pacik Komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat tarwih ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam, pendeknya asa hangi baun kamunih di Cakau Sadualah. Ditampek resor Maadang bulonyo tanang-tanang saja. Kemudian baru bagarak sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri Maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampung. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa nan terjadi. Tentara selisih basah polisi lamain tangkok dibantu hansip je pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barusan bansir dari NU barikut pemuda Pancasila. Sadonyo galin sampin-sam mencari orang PKI. Sinan baru Maadang tahu dirinya dicari orang kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tansi sasak pinjaropan bertumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan biang kakaroban. Secara mando-andok bajalan marusuk-rusuk bak maliang Maadang masuk rumah. Segala peragai nan paralu kain baju ala kadarnya ameh dipitih dikamehi barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunud. Semalam di rumah tanggo tidur dan tidak lalu ameh cameh gamang takuik punado rusuh nanti alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maku mau pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto Sumirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan.
Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tercinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idui ilai mati terbangkai tak pakapan. Antaro madang jo sumirah berila-rila laya batin tangih terserak kita siun. Berpisah sekali nangku entah basuo entah indah. Karangkan diri suram-surang nasib digenggam tangan Allah ko untuang betamuju. Setantang diri madang bakiro pulau dari rumah. Di kapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasih dalam mati menompang bertampek tinggal. Dia orang dan ditapati menulak ketarang-tarang takui talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok sultan indak disiko ambo takui tabawa rendong. Kini nagari sedang ngangek siko rezia tiok malam cari PKI jigarwani. Kama pai kama tausia tiok pintu tiok batutui kama labadan kadibau. Jalan siang parut badampuang sabalik orang maintai. Rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apalai. Razia setiap simpang pondok rundo sepanjang jalan. Kojolah kojoh. Di tepi pimatang banda sambil memandang Yelia, nak adang duduk marano. Mengana agak-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak perguna saat pendekar tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntung penanyuk badan berarak ke neraka. Kini ko dalam buronan, sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akianyo tetangkok yu. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayoan sonta inggok palaga tibo. Sampai di balai rakyat, tarago indak bertanya bertundo kabiliak kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lama berkurang hari ketiga berparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo lamuan 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak, tak paham apa tujuannya. Indah ada niat di hati melawan ke pemerintah, apalagi ke memberontak. Walaupun ibu-ibu berkata menyamah-nyambah indak mengurang maringani. Cik tanyo cik terajang alun menjawab kaki laki taruh sebentar dalam buiknya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti berganti tenju tibo rokok iduk masuk ke duang ragam asapan berterima. Tapi stan bukan maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau hinggok rotan jamanau tak membakeh. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuahnya. Konolah api puntung rokok diam lali berudang kuciang. Walaupun tidak terasa di muka cando kesakitan. Memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura ansan bagai. Sebab Allah dek itu. Nyampang tabokak pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibat risiko. Orang hidup banyak akannya, orang mati banyak kiramai. Langit indak penuh je bintang lawi, indak penuh je ikan untuang kemalang bulu hijau. Hampir sebulan di tahanan badan lahari yang kurang makan baun hangi bak kencang pudu. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah je buku tangan. Pupuah dek kalian kecam adang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang. Sebalik kawek berduri rapek paganya pengawalan kalari kama kalari. Ikulah tampek penghabisan dek orang-orang tawanan. Nanalah mendapat surat merah tinggal menunggu pembantaian. Salam jalan madang. Tangga malam pukul 2 balik. Tiba panggilan rang baba dia naik ke auto surang-surang. Namun Mbak Adang Murtigo salapan banyak rombongan. Tangan takabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau indak diberitahu lah paham nang terjadi. Itulah sebab karenanya heboh bak bunyi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado. Ado pula mengucap panjang bersikia mengana Tuhan lain dan abang dari-dari. Maadang han yang tak berbunyi. Semenjak nanya oto tadi muncuangnya bagara-gara entah apa beliau waco.
Sinduit roda baputa pengawal melompek nanya. Oto warinsi jauh juo menuju ranah teki buki berimbo di pasawangan. Sinan menanti juru tembak algojo pencabut nyawa badia bakokang di tangannya. Datang perintah Mose itu. Semua turun. Setibo sampai di bawah dihalau ke tepi-tepi yang mahadukkan nimbiang batu di muko bangarai dalam. Hindak tarago bakumando badarun bunyi piluru menggaga di malam butuh. Sadanya rauk ke jurang di bawah kali sopeso sudah itu Han yang tamai mati. Pagi menjelang subuh masuk di antaro tumpukan mai cie magara menggurayo lalu duduk taruhnya tagak bajalan melia banda. Siatu Maadang. Masya Allah. Maadang babalia hidup. Jalannya gagah. Nyampang tensano di pareso badan barasiah tak bercata salai rambut tanang gugua. Mulus. Apa kau sebab karena itu? Apa kau sebab dek itu? Antah piluru ndak menalo, antah maleset makan pelor atau jangek baliak Betawi, antah. Nan nyato nan kejadian wakatu badia malatih baliau satu tarau samo betimbun jenam banyak. Tapi orang mati inyo selamai lahaman baru keluar marangka meleriang tabiang menuju pimatang bandar. Hari lah tarang-tarang yo Maadang bajalan taruh menurut aliran bandar. Tiba di lubuk tepi sawah berhenti mencuci baju sirah di daerah orang lain. Selesai mandi berkusuak berjalan-jalan yo lah tiba di tepi dusun. Sinan bersobok anak muda mukunya nampak kecamesan. Sesudah tanya-tanya beliau mair yang pulang nanya ke pondok Pajar Cakoh. Bapaknya sarang tagolek, kaki bangka, badan hitam ulah dek biso, ulah sendok dukun jauh sebalik kampung. Maadang datang menawai. Nyo tampuang salerojanya sesudah ditakan langit-langit je tapak empu jarinya. Yaitu dicabut biso kini lah cegak semperono. Gadang ngati seisi rumah beliau di sanjuan-sanjuan. 3 hari menjadi tamu badan segeh parik pun kanyang pitih lepek bakal terau. Maadang permisi pulang terima kasih bapak kubu. Kini berubah penampilan. Sungui icuku licin kepala di bola habis. Betungkek manau serueh langkuk je kacau mata hitam marepe jalan menapi. Di pada suatu patang Sahrial komandan kokam pasukan Muhammadiyah musuh gadang orang PKI. Tinggalnya di simpang 6 di ranah kisaran timur. Beliau mendapat tamu orang buto minta sidakah sinan mauta panjang lebar. Berganti-ganti berkisah sama bertukar pengalaman. Akhirnya berpagi-pagi malapeh rindu jetaraga. Memang patut istan. Si buto guru sileknya bakeh menuntut bala diri. Ialah Pak Kubu orang imbaukan Maadang sabananya. Adapun Sahrial tahu nasib gurunya. Namun tak dapat tolong bantu maga namo dalam korok. Kini ko jadi berubah. Walaupun bermusuh ide, tapi antara guru dan murid tabuhu hubungan batin masuknya membalik jasu. Ditambah raso bakampuang orang salah buah setepian jadi rasio salamoko. Bukan pula menolong musuh, sebab mandua terbilang mati bacoret namo di buku hukuman Allah menjalani. Maka kini telah seminggu menjadi tamu Maadang lalu diantar ke ranah ketabian tinggi sekolah tampek samantaro di rumah mandek dek Sahrial. Selesai sore menyurek dilapeh saratu ongkoy, Maadang berangkek ke Balawan menumpang kapal Batanghari menuju kota Betawi. Selamat jalan Maadang. Pertengahan tahun 67 Maadang mendarat di Jakarta mendapek ke Petamburan. Basua rumahnya dicari alamat dia adik Sahrial. Mula-mula orang curiga candu menolak je karena tahu alun kenal pun nindak basua ikolah baru patut orang angkan menerima. Tapi sesudah surat dibaca berubah sikap beliau bersyukur ramah-ramah babaso yang mulia manis saja hati Maadang kini. Adapun beliau nangku konco palangkin dek Sahrial sangkit di Medan dahulunya. Si adik nama panggilan anak ranah Lubuk Aluang. Walau bukan orang sekampung lain daerah tanpa asa namun lain CBA yo. Kebetulan sama sesuku kari raso bersana.
Ditambah pesan di suri aluran mamak dek sarial, inyolah memanggil mamak pulau bertambah dagu peci ulu. Indah lama makan bataduah tibolah niat bau sau menyambung hidup tiap hari. Caliak-caliak ke pasar di silau ke kaki limau menggalih batu dan taraga. Lalu disimak orang mahasah cara memasang ikat cincin taruh bernilai baharagu. Raso-raso kalentehangan mantaplah hati nak menggalih. Barakait bantuan modal ditambah siso ungkuh kapa, makupailah beliau karawa bening di ranah Jatinegara sinan pasanya batu cincin. Di Bali segala dua batu akiak murah haragu, ginyang Suleman di Momani sepah jenilam jauh lumut merah siam merah dalimo metu kuciang je pancawarna kalimaya segala macam. Kalau pirih je bulu safir atau zamrud sarato robi bukan ukuran kaki limau. Ko ado barang menaruh itu palasu barang suntik nam paham tukang batu saja. Bamulai terasa cangguang, tapi dek lai di bawah hati lamu-lamu tabi lah candu kini lah paham habis bana. Lah menaruh roda sepeda pemutar matu gerinda, mahasah membantu batu memoles je pasia intan sesuai minta kandak orang. Alah setahun menggelai batu di kaki limo toko Cino di rusuak pasar Rawamangun. Ulah dia acok pengusiran pindah manatap di Majestic tapeknya di Taman Puring. Dia musuh banyak gadang-gadang pindah pulau ke pasar rumput di Siko lai sebulan. Bararak madang ke Gorogol ke Cipulir jo ke Ciledug di Sasau Ranah Tangerang. Akhirnya ke Tanah Abang di Siko nalamu bana. Di trotoar sepanjang jalan salampih pasar Auri kini laya di Taman Kota Siko madang tersampang. 3 tahun menggalih batu hasilnya ampe-ampe salapan dapet sekiro kedimakan. Namun sungguh punan ba itu, de usaho cucua keringek rasaki halal warasiah terasu bana barakaitnya. Hati sanang batin salasai aman santoso perasaan. Kini mengontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan olau indak basau de angek kota Jakarta maadang raso kedinginan lalo juguliang tiok malam. Salarui salamonangko salasai sajo jalan bendi di malapa di sinan makan lapau wartek sepanjang jalan lapau rangawak dak tagagai. Kain baju tinggal memakai bibik subalah mencucikan langganan bayar sebulan. Nyampang taraga ndak bakuang melompek sajo kebongkaran atau KPI pejompongan pokok murah Bali Bencek. Tapi kok dikaji di papabana dihitung biaya tiap bulan. Mungkin rancak babini bana manang jual wali belusing. Entah memang iyo kejodoh, cocok rundiang putih etongan jejando barana tigo siayu tukang jamu gendong asal dari Pekalongan Joiko madang kini. Salamu berumah tangguh agak santai ide madang lah hacuk perai menggaleh. Apalah sebab deba itu, dek bini pandai berkureh tajamin balanjo dapua. Tinggal mencari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pembayar sewa rumah. Karajanyo siwik jokode mencari angku nomor BT. Waktu itu selama musim SDSB alun dilarang jadi proyek pemerintah. Disangko wakoa juo takana empok jodadu disiko bana terambaunya maadang mulai tepurua. Iko karajo mahabiskan ndak dapet main bekicua. Ciluah jeca dia ndak terpakai. Nyampang kok takut manggih bawah hampek tingginya 7. Iko menembak dalam kalam dari 100 manang ciek ngilo merintang angan-angan. Ulah mendengar disiak kawan sesuai pulau jorasian dijual murah batu cincin. Lama-lama galeh tahun cangki nila tinggal aku tak kacu. Mulai pemberang pemburangsang main tanpa main tampeleng. Kok talai nasi telatak minta rokok tak kunjung buliah piriang tabang kalih melayang. Sialah orang yang tertahan. Awak payah mencari pitih laki menganggur ke jam pulau. Si Ayuk pulang ke Jawa sampai kini tak balik-balik. Mungkin dia utak kalang kabui pangana susah berjarumek tambah begadang tiap malam. Maadang lalu jatuh sakit tensi darahnya 200. Allah. Kapai ke rumah sakit atau dokter praktek umum berpitih indak disaku. Utang kalapau laba limpik sewa rumah menyasak jo ke dariak-dariak tengkuraknya.
Maka disasuk saja saladari daun pokek dan belimbiang bawang putih segala macam. Usah kencegak makin lari inilah paniam-paniam pikir. Kopi manis hendak berhenti sambanyo beragam jo adang teh talua disosohnya. Akianyo ampal darah tinggi lah 2 hari nan tak duduk. Tengah malam pukul 2 kali beliau terasa kaya lalu merangkak ke belakang. Baru masuk ke kamar mandi tas sanduang di tali timbo terjilapak di lantai semua. Lagak lama antaronyo dicubo-cubo serensui, tangan diambo tak menyampai, kaki labarek dilangkahkan, indak kesial tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi hingga datang dan punya rumah niat menagih uang sewa. Baru tetangga berdatangan di tetiang ke tempat tidur. Badan layu sabala kida mulut pencong lewa babuyah mengecek tak jali amek. Rupanya beliau kani stroke setang. Dek bidan sabalah rumah disuntik diberi ubek. Dek layi dapet naringan bisu tagak-tagak rauk menete di tepi dinding makan dianta-anta orang. Dek warga berkeliling rumah dilaporkan bagi RT. Ada orang Padang jatuh sakit, bini lari pemilih indak kini tabari yang surang saja. Dek Pak RT orang peduli kebetulan rang awak pulau diantar ke rumah sakit dirawat dicipto uang pangka petongan warga. Lah sebulan lemu dirawat Madang beransua cegak lah buliah berawat jalan caking sekali 2 minggu. Tapi rekening alun babaya ditahan dek rumah sakit. Walau ditolong surit musikin narago ubek tetap dibayar, RT tak mungkin melunasi. Sesudah si adik dihubungi orang tapatan dahulunya, beliau menolak pulo indak sanggup membantu surang. Maka sesudah dipikir-pikir tabiatlah haka dek si adik mencari ketua dagang orang sekampung di Madang. Tinggal beliau di Bekasi, Magala ketik sempono. Pihak mak ketik tua dagang lalu dibusuk di pengurus batamu muko je Madang. Di sinan baru ketahuan stan siasan tabuah malah kironyo orang jelatang di nagari kecalmiang di dalam kampung banyak dusunya kerang awak. Itu sebab balapeh tangan organisasi kebaratan. Antilah diurih pulo sambuah nalain ke ditolong dia nak masuk kenti jompo. Siko si adik menimpali. Ko angku indak bersedia biarlah hambo nak bayo jo pihak pengurus PKDP, mungkin kami orang piaman bisa membantu je biaya menolong mengeluarkan. Mendengar undiang sepatah ko tersentak jiwa mak ketik. Maka jupitih pribadinya Madang dikeluarkan, diajak dibawa pulang. Di mamak ke disempono tua dagang berpengalaman orang kayu suku dimakan Madang dipawasokan. Makannya diawasi, disuruh terapi olahraga ubeknya diagih tarus. Lah lama bakal lamuan beliau bertambah cegak yuo kini lah hampir samparono. Kok muncuang berbalik luruh mengecek lah jaleh banah. Namun tangan bapangku jua berjalan kaki meleu. Kok dilihat dipandang-pandang dibanding jalan dahulu jauh benar perubahannya. Gagahnya tak ada lagi. Sumit kulai matola kuyu kecek goyah lamo kesampai pancangang madok kemana. Indak saja batang tubuhnya mental pun lari pasangan. Punah Madang nan saya suak kini mak loyo nan sesuai loyo luar loyo di dalam. Kok dulu manga mengecek, jawasi haramnya luko ditembak indaknya mati, penyakit pandai membuat awak pulau retang mau bek. Tapi kini bah, kok iyo lai santi yang cuba ilakkan gayung Tuhan. Baru cengkunik bananyakan rabah bertahun deweknya punah segala peduniaran, rasaikan Madang. Sebagai orang disantuni Madang pun tahu diri, nyeminta lalu di garasi keganti satpam jaga malam. Disapu seruk di laman disiram bunga petang pagi atau membuka menutup pagar malap oto serta motor. Mulai waraja sopan santun heri yang gendeng jaga sobasi tarati laku parangai itu bama papakaikan. Singgo keluarga makati saratu tetangga kiri kanan gadang kaciak tuyu mudo sadonyo sayang Madang.
Adapun mak kati nangko orang tua tampe bayo sesepuh di lingkungannya, beliau pun pengurus masjid jabatan wakil ketua merangkap di bendahara. Itulah sebab karenanya usul beliau diterima mengganti garim jemaah adang dan lamo minta berhenti. Mak adang pun terima suko. Lamo bana idik menumpang rasa menyesu orang bana terima kasih yang ku kati. Kini lah pindah ke musaji. Babiliak bakamar surang kompor lai paragai cukui beliau betanak makan. Karjonyo indah labare, patang pagi membantang lapiak menguras tempe bau luak menyapu luar je dalam. Setiap waktu masuk mek lesiak dikontakkan 10 minit sebelumnya kasih mengaji laba puta menunggu muazzin datang. Waktu wirid pengajian baik itu pun hari Jumat, mak adang agak repot konon pulau bulan puasa masuk tarawih juta darwih apolai malam takbiran sibuk. Walaupun maleo-leo tangan nan kida basusukan, tapi mantap barasiah karajonyo rajin jogigih nan puji luruh jujur nan kato. Ko ado barang ketinggalan biarpun terompa selop Japang disimpan disalamaikan. Konon pulau pitih di kota Asia celengan bekuliliang cukui etongan samparono. Itulah namanya babkan jamaah ibu jemaah adang acok diajiah orang pitih di zakat disadakahi talabiah di hari raya. Pitih dapet saruang dibari kupiah di baju koko Allah beluji tangan bagai. Alhamdulillah. Lalabiah setahun jadi garim marbut kecirang di sinan. Rasa tanang jiwa di dalam salasai utak pengana berasiah matu batinnya. Pada awal mulai karajo hanya sematu cari duit. Menggalih rasu tak mungkin mengemis baik rasunya kapulang nan indak bana. Ko indak ditolong dia makati lah jaleh paunyi kolong manete manat yang saya menampung salo-salo tu. Tapi kini kostan selain hidup dijamin sadonya ditangguang orang. Ado hakimah nan mendatang ikona dang sukowana, yaitu hati tanang jiwa nalapang salamu rajin beribadah mendanga ceramah pengajian puasa sunat kami sinayan sembayang tahajud tengah malam sembayang duha pagi hari rahmat ikolah nan tak ternilai. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih kena menolong. Tiap malam menjelang lalok sadang hano orang kuliliang maadang meranuang surang. Adang menangis sadu sadan lah basah kalau ngulunyo mengana doso salamoko. Makin acuk mendengar kaji ceramah buya di musaji. Tambah kucuit tali jantuangnya mengana-ngana hidup kamati dia kirai ba'alai suap. Dia tong indak taitong dibilang lah banyak ame dosa lah banyak tepabuek tak mungkin barang pun lain. Menurut surah guru-guru biar segadang bijo bayam dapet ganjaran pembalasan orang menuntut pembayaran. Iswa hari di padang masar tampek naraco jetimbangan lah nyato barek ketidak. Menampuah titi jambatan sarambui di bala tujuh tampan badan bun ke neraka. Na'udzubillah, Masya Allah. Kini membayang tampak jaleh tumpuan dosa salamoko. Bara gadang duraku anak mandehkan duang maragang nyawo anak dilapiak judiju. Nampak-nampak di ruang mata rando di gadis tainayo ulah kaji gas yang tengkurak. PRRI dibantai api informasi dari Madang. Pengulu Imam Jokati dileceh dicumehkan. Pareman patah-patah kane kakinya di terminal. Anguk pak manduan dan malayang kane gayu yang siuntuang sudah. Itu baru hubungan kaitan je manusia. Di kana pulau dosa ka Tuhan sumbayang hendak merasa puaso sekali haram. Ampok pemenan tiap hari tua keganti minum kopi zina dan tidak mata sambuah. Terlampau banyak kalau dibilang stan. Panua halaman kalkulator error komputer dibulihnya Allah sesaya nak ketahui. Tapi dia lagi rajin bertanya sungguh beraja dek menyimak awak si pangka di musaji lamu-lamu tahu beati tabi semangit beribadah mulu mau rai cek-cek. Di palanca bacaan salat diapa ayat surah Amma sampai bisa membaca Quran.
Kok semenjak mulai sembayang dan pandai hanya rukuk tagak kurang sujud awak pun sujud. Kini lah paham tahu bana langkok zikir doa-doa dan sunat serta wajib. Kunan kaji dan berterima sebanyak-banyak dosa segadang-gadang maksiat. Kok lai tobat nasuha Allah memaaf mampuni pupih barasiah tak basiso. Iko nan Allah beramalkan, yaitu mengaku rasa bersalah, berjanji indak ke maulang, membanci apa yang dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannya tobat samaladu. Makin dikali makin dalam, tambah dikanang tambah nyato bodohnya badan salamuku. Walau awak berbuat jai orang balaku bayak jua muko kamalah disuruhkan. Bahagia pertama serial menyelamaikan, angok di ujung-ujung badia awak buronan masa itu. Kedua ketik sompono, ku indak jasu beliau mungkin kejadi serok balai tampan kemati uya tinggal di kota kadang nangko. Keduanya orang sekampuang nan salah buah setapian dun sana caro banagari. Deraso baradai balimbago basuku bapuak-puak, gadang tolong bantuan adik anak ranah lubu aluang menyambut dagang dari Medan. Rasu uhwah Islamiyah jamaah musaji menyentuni ikhlas tak ingin naruh balik. Masya Allah, alangkah hinonya dari nangko ya Tuhan. Orang sekampung sanagari, orang sahadai salimbako, orang saiman sahagamu itu menambah zalimi salamuku. Kini di saat awak tak badayu, bukanlah sumpah batarimu, bukan pulau dendam kesumat, malah dibantu disantuni buruak ditimpo jenan bayak tubuh ribale haya susu. Maafkan nambo, maafkan. Sebagaimana nan biasa di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe maadang. Sesudah salat mugari selesai pulau berbuku, disusun lapiak sajadah dipasang laia pembatih antara pedusi je laki-laki. Si pikir lalu disiapkan jamaah barang suat tiba, lama-lama saflah panuh sembayang Isya dimulai. Sebelum salat tarawih ceramah kutum 7 minit, beko selesai pulau witir tadarwih bersama-sama jam 11 baru pulang, itu setiap malam. Waktu ketika itu petang kami malam Jumat, seminggu hari kelebaran. Semenjak luar siang cako maadang tarasopan yang agak barek rasa keduanya. Mungkin tensinya agak naik. Selama bulan puasa banyak memakan dan bersantan. Atau sekadar nama biasa barangkali, entah kok flu je masuk angin. Dan nyato sesudah makan ube agak lungga sakit kepala tak sampai lepeh puasanya. Anggota tadarwih lebih pulang, tinggal maadang surang diri menyusun rea Al-Quran menyau memasak pintu. Hari dan hujan-hujan rinai udaro agak lambo amam. Beliau alun pai lalo asik menyusun-nyusun kain. Dipakai nempal yang baru, koko paragiah dan makati serta saruang gajadu dua. Sesudah segeh memakai maadang ke kamar mandi, maulang menjawe ulua. Lalu duduk madok maherap mulai berzikir panjang-panjang puih berzikir nyaman doa. Sudah itu sembahyang sunat, habis salam tekabia pulau, beliau kini salat malam sengaja tadi alun mitir itu kaji berterima. Selesai sembahyang sunat penutup 3 rakaat, maadang menjambur rea lalu mengaji surah Yasin bersambung surah Taubat, surah Ikhlas menamaikan. Di dalam halayan surah tersimpan catatan doa itu yang sedang beliau baca. Ikulah doanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga.
dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunilah daku ya Allah, tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sesudah doa dibaca, entah apalah tu sebabnya, tiba-tiba angoknya sasak mata galok pandangan kalam berbintang-bintang percayaan. Sudah tu entah rahasian tu namanya atau sekadar perasaan, badan terasa di lautan galok kulito masu itu. Gilo digulung-gulang ombak di lamun-lamun galombang. Tiba hujan serta badai mahampih kian kemari sudah membubuang di hayaknya. Indak lama sesudah itu, angin baransua usai jua lawi memulai agak taduah kinilah tanang samparono. Di saat ketika itu tubuhnya rasa terapuang dibawa dijujut arus. Mailia taruh mailia entah ke mana. Tak tahu arah muarunya. Entah di mana tu agaknya. Dari jauh nampak cahaya bermulai terkijok-kijok. Kini semakin nyalo jua. Rupanya itu nan batuju kekian badan dibawa. Kinilah hampir tiba lagi. Lah tiba di tepi cahaya badan ringan bak rasa kapeh malayang malayok-layok. Masuk kawan nan bagumpa putih janiah tarang sabalik. Tiba-tiba badan manusia jatuh meluncur masuk kabut. Entah kemana tu agaknya jauh. Kemudian lanyuk hilang di ranah tak bertentu. Menurut dan sudah sajam sebelum sahur suara Maadang latadanga menjagokan orang berkulit yang melalui mikun saji. Beko disambung je salawat ataupun kaset pengajian sampai waktu imsak masuk. Tapi bakolah sekaliku suara beliau tak tadanga. Mungkin si pikir sedang rusak atau Maadang nentak kalau mungkin juga kok kurang siai. Ditunggu sesudah imsak dinanti waktu azan mikun sajian yang dua. De indak tadanga jua imsak lewat subuh ala masuk makati bagage kemusaji azan lapatui wakumandang. Satibo liau di surau pintu gadang batutui jua ditokok sambil berimbau basura memanggil namu sepatah hendak menyanyi. Waktu disiliak dari jendela nampak Maadang cando sujui duduk bersimpuah samparono mukunyo tungkui karya madok luruh arah kebelat. Dek diimbau hendak terbangun makati menjapit kunci serat. Oranglah banyak menantikan. Lalu dibuka malah pintu langsung mahoyak menjagokan manga dek lalok lama bana. Tapi Masya Allah, saat itulah ketahuan Maadang lah tiadu. Diresik jantung tak badata angok baranti turunaya, tapi badan wangi juga. Untuk memastikan menjalehkan jadi yapik doktor di Subarang, barulah sinan tersayahnya beliau tak ada lagi painyo alulamu bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaat itu rami orang selisih basah ke dalam munsajid muhajirin. Sinan takziah rang menjangwa mai Maadang babujuakan. Selesai salat Jumaat bayar yang salat jenazah tarikh bararak ke Pusarung. Baduyun orang mahanta sampai masuk kaliang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang ada sebuah kuburan baru terletak sebelah barat sesampiang jalan ke Bandungan. Di atas kalang ulunyo tertanam mejan bertulisan Muhammad Hasan wafat tanggal 31 Maret 1981 dalam usia 56 tahun. Itulah kubua Maadang urang baga di agam baru dari tanah baliak ke tanah indak nangkaka di alamku. Sadonyo punya milik Allah. Siapapun jua orangnya, baga atau penakut, pamberang atau penyaba, tapuji atau takutua, di suatu saat dapat panggilan dan itu pasti. Kesana pendengar sampai siko kisah Maadang. Sayo patah tabang baranti api padam puntuang punanyi kisah tamat cerita habis. Maaf diminta ke pendengar. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.